Prynawn da pawb, a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd sesiwn heddi yn canolbwyntio ar cemeg TGAU, un o'r pynciau yn yr uned triphlyg, ac yn cael ei cyflwyno gan Mrs Einir Williams o Ysgol Glan Clwyd. A bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd Miss yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych chi unrhyw cwestiynau yn ystod y sesiwn heno, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac ateb, yr Q&A, ac fe naf yn gorau glas i helpu chi gyd. Os ydych chi'n hapus i adael eich enw chi a'ch cyfeiriad e-bost, byddwn ni wrth ein bodd yn cadw mewn cysylltiad â chi er mwyn anfon gwybodaeth atoch am ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Gallwch glicio ar y ddolen ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn ma heno. Bydd sesiwn heddiw yn cael ei recordio a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael eu rhoi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr, Mrs Williams. Draw atoch chi nawr. Diolch yn fawr, Miss James. Iawn ta, hen yma, da ni'n mynd i fod yn adolygu'r rhan triphlyg o'r uned olew crai, tanwyddau a chemeg organig. So felly dyma chi fan hyn yr maes llafur. So da ni'n mynd i fod yn edrych o lawr i T fan hyn. So da ni'n mynd i edrych ar sut mae ethanol yn cael ei wneud o siwgr trwy broses y plesiad, y defnydd o potasiwm dicromad, defnydd o ethanol mewn diodydd alcoholaidd, sut mae ethanol yn cael ei ddefnyddio fel hydoddydd a ffactorau cymdeithasol, economaidd ac amgylcheddol, enwau fformiwla molecylau ac adeilad alcoholau, asidau ethanoig sy'n asidau carboxylig, a wedyn yn amlwg y spectrosgop isgoch, y rei sydd wedi amlygu mewn tywyll, mae'r rhain ar gyfer haen uwch yn unig. So yn fan hyn, cofiwch am y wefan tanio sydd yn eitha da, a hefyd mae gennych chi'r dysgu cyfunol cybac ag fedrwch chi glicio ar y dolennau yma. Reit ta, alcoholau. So felly, cyfres homologaidd ydy'r alcoholau, sef cyfres homologaidd ydy teulu o gyfansoddion o hydrocarbonau. So os wnewch chi gofio, mae hydrocarbonau dim ond yn cynnwys carbon a hydrogen, ond wrth gwrs mae'ch alcoholau chi yn ychwanegol yn cynnwys y grŵp hydroxyl, sef yr oxygen a'r hydrogen. So mae'r un o'r grwpiau hydroxyl yma yn cymeryd lle un o'ch atomau hydrogen chi. Felly, y fformiwla gyffredinol mae rhaid i chi gofio amdano fo ydy CN. Mae N yn cyfeirio at nifer. 2N plus 1, a wedyn, fel ddudais i, mae un o'r hydrogens chi yn cael ei cymeryd drosodd gan y grŵp hydroxyl yn fan hyn. So dyma beth sy'n neud alcoholau yn gyfres homologaidd unigryw, y grŵp hydroxyl yn fan hyn. Felly maen nhw gyd yn cynnwys y grŵp gweithredol OH. So'r cyfres homologaidd y teulu ydy'r alcoholau a'r grŵp gweithredol yr hydroxyl yma sydd yn neud nhw unigryw i'ch alcoholau chi. Sut da ni'n enwi alcoholau? So maen nhw gyd yn dilyn yr un patrwm ag enwi eich alcanau perthnasol chi, ond ar ôl ddodiad mae'r enw'n gorffan gydag ol. Felly, be di'r patrwm wrth enwi alcanau? So, os newch chi gofio, os oes gennych chi un carbon, mae yn cychwyn gyda meth. So, mae meth yn cyfeirio at un carbon. Mae'ch eth ar llaw arall yn cyfeirio at 2 carbon. A wedyn mae'ch prop chi yn cyfeirio at 3 carbon. A wedyn eich bwt chi yn cyfeirio at 4 carbon. Dyma lle ydych chi angen cyrraedd ar gyfer eich maes llafur TGAU chi. Nawr, gan bod nhw yn gorffen gyda ols, mae'ch alcoholau chi'n ol, felly mae o yn troi yn methanol, ethanol, propanol, butanol ac yn y blaen. So, os nawn ni edrych ar yr tabl yn fan hyn, so welwn ni methanol yn 1 carbon. So mae rhaid i chi gofio hefyd bod chi angen ffurfio'ch fformiwla folecylaidd chi a'ch adeileddol, neu enw arall am yr adeileddol hefyd ydy graffig. So mae'r graffig yn dangos yn llawn i chi sut mae'r bondiau wedi dod at ei gilydd. Cofiwch mae bob carbon hefyd yn gorfod bondiau 4 gwaith. So mae gennych chi 1 bond, 2 bond, 3 bond a 4. A sylwch hefyd bod y carbon yn bondio'r ocsigen yn eich hydrocsyl chi a nid eich hydrogen chi yn fan hyn. So mae'r fformiwla molecylaidd yn dangos i chi beth sydd gennych chi ar eich atomau fan hyn. So mae gennym ni 1 carbon, mae gennym ni 4 hydrogen ac 1 ocsigen yn fan hyn. Mae'ch ethanol, a cofiwch an, oherwydd mae alcanau ydyn nhw, maen nhw'n dirlawn. Tirlawn yn golygu bod y bondiau i gyd yn llawn. So mae'ch ethanol chi yn cynnwys 2 garbon. So rwan mae o'n C2H5, so'r CN H2N, so C2, so 2 ydy'r N, 2 lle sydd fod 2 yn 4, plus 1 sy'n rhoi 5 i ni, a wedyn mae gennym ni'r grŵp gweithredol, yr OH, ar y pen yn fan hyn. So dyma chi ethanol. Wedyn, da ni'n mynd i propanol, a mi welwch chi'r rhif 1 y fama, a ddown ni nôl at hwnna mewn chydig bach, achos da ni yn gallu ffurfio isomerau ar gyfer eich propan 1-ol. So eto yn fan hyn, mae gennych chi'r grŵp hydrocsyl chi ar y pen yn fan yna. Reit, os wnewch chi edrych ar y cwestiwn arholiad yma, dach chi eisiau penderfynu ai llythyren A, B, C neu D ydy'r fformiwla adeileddol. A fel ddeudais i, mae'r adeileddol neu graffigol yn dangos i chi'r holl bondiau sydd wedi ffurfio. Pa'r un sy'n dangos methanol? So methan, da ni wedi sôn yn gynharach, yn cynnwys 1 carbon. A mi welwch chi, mae bob un o hein yn cynnwys carbon. Mae bob un ohonyn nhw yn cynnwys yr O a'r H ar ryw fannau i'w gilydd yn fan hyn, ond da ni angen penderfynu pa un o'r rhain ydy'r methanol. Wel, os edrychwn ni yn fan hyn i gychwyn efo, tydi hwn ddim yn gywir, oherwydd os gofiwch chi, mae'r carbon yn gorfod bondio i'r O a dim yr H yn y grŵp hydrocsyl, so mae hwn yn anghywir. Os edrychwn ni ar y carbon yma, mae rhaid i'r garbon bondio 4 gwaith, ond mae'r carbon yn fan hyn dim ond i bondio 1, 2, 3, so mae hwn hefyd yn anghywir. Os edrychwn ni ar y carbon yma hefyd, 1, 2, so dydy hwn ddim wedi bondio digon. Cofiwch hefyd, mae'ch hydrogen chi mond yn bondio 1 waith, a'ch oxygens chi yn gorfod bondio 2 waith. So eto, dim ond 1 waith mae'ch oxygen chi wedi bondio yn fan yna. So felly, yr ateb cywir yn fan hyn ydy hwn yn fan hyn. So fysa chi roed A fan hyn, oherwydd mae gennych chi 1 carbon a wedyn mae'ch grŵp hydrocsyl chi'n dod i ffwrdd a'r ocsigen sydd wedi bondio wrth y carbon yn fan hyn. Os awn ni rwan i'r cwestiwn arholiad yma, mi welwch chi bod o'n gofyn 2 beth i chi. Mae o'n gofyn iddo chi ffurfio'r fformiwla folecylaidd a'r fformiwla adeileddol. So mae gennym ni fylchau yn fan hyn. Mae'r fformiwla molecylaidd yn deutha chi faint o atomau a pa drefn, faint ohonyn nhw sydd gennych chi. So yr unig beth sy'n ni'n neud yn fan hyn ydy C, a faint o C sydd gennym ni, sef 1. So da ni ddim yn sgwennu rhif 1 i lawr, da ni C, mae 1, llythyren C yn cyfeirio at 1. Rydyn ni wedyn rhoi H, a mae gennym ni 1, 2, 3 H. Ond wedyn, da ni'n grwpio y grŵp hydrocsyl yma gyda'i gilydd, a so ni jyst rhoid yr OH ar y pen. Ethanol wedyn yn cynnwys C2H5, so mi fyswn ni'n gwneud C yn y canol, mae gennym ni 2 ohonyn nhw. 5 hydrogen, so dyna chi 1, dyna chi 2, dyna chi 3, dyna chi 4, dyna chi 5, a wedyn ar y pen y fan hyn, mae gennym ni'r grŵp OH. Mae hwn yn nodweddiadol o grŵp alcohol. Wedyn yn fan hyn, da ni eisiau enwi. So mae gennym ni 3, so felly prop, an, oherwydd mae o'n dirlawn, does na ddim bondiau dwbl yma o gwbl. Os oes o'n bondiau dwbl, fysa fo'n troi yn prop N, ond prop an sydd gennym ni. A wedyn, da ni'n rhoi'r ol, oherwydd mae gennym ni'r grŵp hydroxyl ar y pen sy'n dangos bod hwn yn alcohol. Okay, so beth sy'n bwysig i chi gofio felly, eich methanol, eich ethanol, eich propanol. Fformula folcylaidd yn dangos yr atomau sydd gennych chi, tra mae'r fformula adeileddol yn dangos sut mae'ch cyfansoddyn chi wedi adeiladu a chi angen dangos eich bondiau. Cofiwch hefyd, carbon bob tro yn bondio 4 gwaith, mae'ch ocsigen chi bob tro yn bondio 2 waith, a mae hydrogen chi yn bondio 1 waith yn unig. Reit, os ydyn ni'n mynd at isomerau alcoholau, mae isomerau yn golygu bod yr un fformula folcylaidd gennych chi, ond mae'r fformula adeiladol yn wahanol. Hynny ydy, maen nhw wedi cael ei adeiladu yn wahanol. So os edrychwn ni fan hyn, os oes gennym ni butanol, a da ni'n gwybod bod o'n butanol oherwydd mae gennym ni 4 carbon, mi allwn ni lunio 3 isomer gwahanol. So, fedrwch chi lunio 3 isomer yn wahanol? So, os ydych chi yn darn o bapur, fysach chi'n gallu trio y rhain. Nawr, butanol, so yr un nodweddiadol fysa ni'n neud, fysa 4 carbon fel hyn, a da ni yn rhoi y grŵp OH hydroxyl ar y pen. So dyma chi'ch butanol, fel da ni'n gwybod, fel fysa ni yn ei sgrifennu fo mewn ffordd fwy syml. Nawr, dyna chi un isomer. Isomer arall ydy, mi fysa ni'n gallu symud yr bwtan un ôl 'ma i fod ar garbon arall. So, os ydw i'n gwneud hyn, mi fysa ni'n gallu symud eich grŵp hydroxyl chi i fod yn y canol. Nawr, mae hwn hefyd yn cynnwys yr un fformula folcylaidd, so mae i gyd yn C4H10 ar OH, ond tro yma, mae lleoliad eich OH chi, eich grŵp hydroxyl chi, wedi newid, so dyma chi isomer 2. Ffordd arall ydy ein bod ni'n lleihau y gadwyn a bod ni'n rhoi 3 cadwyn mewn un rhes, a wedyn rydyn ni'n dod â cadwyn, neu da ni'n dod â'r carbon arall i fyny oddi wrth y carbon sydd gennych chi yn y canol yn fan hyn. So dwi'n mynd i llenwi hein i fewn, achos mae rhaid fi wneud yn siŵr bob tro bod eich carbon chi yn cynnwys wedi bondio 4 gwaith. So os gwelwch chi fan hyn, C4, so 1, 2, 3, 4, H10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a wedyn mae gennym ni hwn yn dod i ffwrdd yn fan hyn. Ychydig. Nawr, dyma chi'r trydydd isomer yn fan hyn. Nawr, enw hwn yn fan hyn ydy butan 1 ol, oherwydd mae ar carbon rhif 1 yn fan hyn. So, da ni'n rhifo'r carbonau yma er mwyn bod gyda'r rhif lleia posib. So, rhif 1 sy'n ni'n rhoi yn hytrach na rhoi rhif 4. Nawr, enw hwn yn fan hyn ydy 1, 2, 3, 4. Nawr, gan bod o ar garbon rhif 2, da ni'n galw hwn yn butan 2 ol. Ond yn fan hyn rwan, da ni efo 3 carbon mewn rhes. Okay, so un rhes heb i dorri, un rhes lle da chi ddim yn gallu canghennu ffwrdd oddi wrtho fo. Nawr, ar gyfer 3, da ni'n galw nhw'n prop an. Okay? Ac felly, da ni hefyd yn fan hyn, nawr, gan bod fi wedi rhifo 1, 2, 3, ond da ni eisiau rhifa lleiaf bob tro. Nawr, da chi eisiau'r grŵp gweithredol fod ar y rhif lleiaf bob tro. So, fyswn ni'n troi'r 1, 2, 3 na fod yn 1, 2, 3, achos mae 1 yn rhif llai na 3. So, fyswn ni'n deud propan 1 ol, oherwydd mae'r OH rwan ar carbon rhif 1. Ar garbon rhif 2 ym mhen hyn rwan, so ar garbon rhif 2, mae gynna ni y grŵp yma'n dod i ffwrdd, sef CH3. Nawr mae C yn golygu 1 meth an, o iawn, so felly, da ni'n troi hwnna yn grŵp methyl. So 2 methyl propan 1 ol. So mae'r rhain i gyd yn isomerau efo'i gilydd. So maen nhw'n adeiladu, maen nhw wedi adeiladu oddi wrth ei gilydd. Nawr, edrychwch fan hyn rwan, CnH2n plus 1 ydy yr fformula gyffredinol. Gan i wirio hwn nawr, Cn, os dyn C4, H ydy 4 lluosi efo 2 yn rhoi 8 i chi, plus 1 ydy 9, a wedyn y grŵp OH. So i ddeu gwir yn fan hyn, wan, ni, gan bod ni'n grwpio'r OH yn fan hyn, mi rydan ni eisiau rhoi hwnna yn 9 yn fan yna. So mae hein i gyd yn cynnwys C4H9, a wedyn mae gennych chi roi, ond maen nhw gyd, iawn, wedi adeiladu'n wahanol. So mae fformula yn nhw yr un fath, ond mae fformula molecylaidd nhw'r un fath, ond mae fformula adeileddol nhw yn wahanol i'w gilydd. Nawr, mae hein yn gallu bod yn anodd, iawn? So dyna pam mae'r hein a'r haen uwch yn fan hyn. So os dach chi yn cael chydig bach o drafferth efo hein, jyst chydig bach o ymarfer ydy o. So os edrychwn ni fan'na, da ni eisiau cofio rheolau wrth enwi'ch isomerau chi. Dach chi'n dod o hyd i'r gadwyn barhaus hiraf o atomau carbon, sef y cadwyn hiraf sydd gennych chi heb i chi, heb, sydd ddim yn doriedig. Iawn, so os dwi'n mynd fel hyn, yna'r cadwyn hiraf sydd gennych fi fan'na fysa 4. Dach chi'n rhoi enw ar sail enw'r moleciwl ynghyd â yr alcan cyfatebol, so fysa pent yn golygu 5, prop, 3, meth, eth ac yn y blaen. Dach chi wedyn yn dod o hyd i'r grŵp gweithredol, so mewn alcoholau OH ydy o bob tro, yr hydroxyl. So da ni'n gwybod efo eich alcoholau chi, maen nhw gyd yn mynd i'n gorffen efo'r ol na, a'r anol os ydy o'n alcanau. So felly, dach chi wedyn dod o hyd i unrhyw gadwyn ochr carbon. So hein rhan amla i chi yn mynd i fod yn grŵp methyl, sef y CH3, neu weithiau mi welwch chi grŵp ethyl sydd yn CH2, CH3, ac mae hwn yn mynd ar ddechrau'r enw yn nhrefn y wyddor. Dach chi'n rhifo'r atomau carbon yn y brif gadwyn, gan ddechrau'r pen sydd agosaf at y grŵp gweithredol. So, os o'n i'n ôl yn fan hyn, os fysa'r grŵp gweithredol ochr yma, mi fyswn i'n dechrau cyfri o'r ochr grŵp gweithredol. So, os ni'n mynd 1, 2, 3, 4 yn hytrach na 1, 2, 3 a 4 yn fan hyn. A wedyn yn ola, dach chi'n rhoi rhifau o flaen bob grŵp i gyfateb i rhif y carbon lle'n union ma'ch grŵp hydroxyl chi fan hyn. Wel, mae ar garbon rhif 1, felly dach chi'n deutha fi, bwtan 1 ôl. Neu os 'di o'r carbon rhif 2, mae o'n bwtan 2 ôl ac yn y blaen. So, cymwch dipyn o amser i edrych ar rhein, i wneud yn siŵr eich bod chi'n deall y rheolau yma. Nawr, enwi isomerau alcoholau. So, os welwch chi fan hyn, mae gennych chi enghraifft o isomer alcoholau. So, falle gewch chi gwestiwn yn rhywle lle dych chi angen ei enwi. So, dych chi'n gwybod bod o'n alcohol yn syth, oherwydd mae gennych chi grŵp hydroxyl. Okay? Da ni'n gynta yn rhifo y gadwyn carbon gyda rhifau lleia posibl sydd gennych chi ar gyfer y grŵp gweithredol. So felly, os fyswn ni'n mynd ffordd hyn, fyswn ni'n mynd 1, 2, 3, 4, sy'n golygu bod y grŵp hydroxyl chi ar grŵp rhif 3. Ond, os na i ddechrau rhifo'r ochr yma, mae'r rhifau yn mynd i fod yn llai. So, dyn ni'n mynd 1, 2, 3, 4. So, ar grŵp rhif 2, ma'ch grŵp hydroxyl chi yn fan hyn. Felly, ar garbon rhif 2 hefyd, mae gennym ni rhywbeth yn dod i ffwrdd yn fan hyn, sef CH3, ac ar carbon rhif 3, mae gennym ni CH3 yn dod i ffwrdd. Felly, rhif 1, da ni'n edrych am y gadwyn carbon hiraf parhaus, so 1, 2, 3, 4. So 4 yn fan hyn, iawn, os newch chi gofio nôl, 4 yn cyfeirio at bwtan. Nawr, da ni'n gwybod bod o'n alcohol, so bwtan ac ar carbon rhif 2, mae gennych chi eich ol. So mae o'n bwtanol. Da ni wedyn yn edrych am unrhyw ganghenni sy'n digwydd, branch, da ni'n galw hynna canghenni, rhywbeth yn dod i ffwrdd, a mi welwch chi ar rhif 2 yn fan hyn, ar carbon rhif 2, mae gennym ni rhywbeth yn dod i ffwrdd, ac ar carbon rhif 3. So mi rydyn ni'n mynd rhif 2 a rhif 3, achos da chi eisiau deutha fi lle maen nhw wedi cael eu lleoli. A enwau'r grwpiau yma, oherwydd mae un carbon sydd gennych chi, ydy methyl. So mae genna fi un grŵp methyl yn fan hyn, a mae genna fi grŵp methyl yn fan hyn. So efo'i gilydd, mae gennym ni 2 grŵp methyl. So be dyn ni'n galw hein ydy deu methyl. Iawn, so hwn yn cymryd chydig bach amser i'ch cael eich pennau chi rownd efo. So enw hwn felly ydy 2, 3. So ar carbon rhif 2, mae gen i grŵp methyl. Ar garbon rhif 3, mae gen i grŵp methyl. So mae gen i fi deu methyl. Bwtan, oherwydd mae gen i fi 4 carbon, ac ar rhif 2, mae gen i fi'r ôl. A cofiwch bob tro wrth i chi rifo eich carbonau chi, mae'r grŵp gweithredol yn fan hyn ydych chi angen i'w gael ar y rhif lleia bob tro. Hwn sy'n cymeryd y flaenoriaeth bob tro. So'r blaenoriaeth, felly, wrth rifo eich carbonau yn y gadwyn hiraf, ydy eich grŵp gweithredol. Ac yn yr achos yma, y grŵp gweithredol sydd mewn alcoholau chi ydy'ch grŵp hydroxyl chi. So hwn sy'n cael y blaenoriaeth. So hwn ydych chi angen ar yr rhif lleia bob tro. Iawn, a fel o'n i'n dweud, mae hwn yn waith haen uwch. Reit, so dyma chi gwestiwn arholiad. So fformiwla bwtanol chi. So cofiwch y C4 H 9 yna. So dyn ni yn grwpio, dyn ni'n rhoi 9 fan hyn dydan, dyn ni'n grwpio'r un ola yna gyda'ch grŵp hydroxyl chi fan hyn. So mae yna 4 isomer safle. So safle yn golygu bod chi yn newid y grŵp hydroxyl yma i wahanol lefydd. So dach chi isio adnabod pa rei 'di bwtan 1-ol, bwtan 2-ol, 2 methylpropan 1-ol, 2 methylpropan 2-ol. So os gawn ni gychwyn efo rei sydd ychydig bach yn hawdd. So os nawn ni edrych ar C yn fan hyn, so 1, 2, 3, 4, so mae o'n bwtan. Ac felly mi welwch chi bod y grŵp OH yma fan hyn yn mynd i fod ar garbon rhif 1, achos dach chi isio fo ar y rhif lleia. Felly dach chi'n galw hwn yn bwtan 1-ol. So felly, C ydy'r isomer yn fan hyn. Os dach chi wedyn mynd ar B, be welwch chi? Mae o'n dilyn yr un patrwm o hwn, ond beth sy'n digwydd, mae'r grŵp hydroxyl chi rŵan ar garbon rhif 2. Felly, bwtan 2-ol di hwn, felly eich isomer chi ydy B. Nawr, mi welwn ni ar gyfer y ddau yma, mae'r rhain wedi, mae'r gadwyn wedi bwrhau, so mae'r gadwyn parhaus yn fan hyn yn 3. 3 sydd gennych chi. Dach chi eisiau rhifa lleiaf bosib bob tro, so cofiwch mae hwn sydd yn cymeryd y flaenoriaeth, so mae carbon rhif 1 yn fan hyn, carbon rhif 2, carbon rhif 3. So felly, da ni'n gwybod felly ar garbon rhif 2, mae gennym ni grŵp methyl, ac ar carbon rhif 1, mae gennym ni eich grŵp hydroxyl chi. So felly enw hwn ydy 2 methyl propan 1-ol, ac felly D ydy'r isomer cywir yn fan hyn. Felly mae hwn yn gorfod bod yn 2 methylpropan 2-ol, so well i ni wirio. So eto, dach chi eisiau rhif lleia, wel mae o'n y canol, so dim ots pa ffordd dach chi'n mynd, rhif 2 ydy'ch grŵp OH chi'n mynd i fod. Mae yna 3 cadwyn, felly mae o'n propan, 2-ol, a wedyn ar y top fan hyn, mae gennych chi'ch 2 methyl, so felly A ydy'ch isomer chi ar y top yn fan hyn. Reit, os wnawn ni symud ymlaen rŵan ta, ethanol ydy'r alcohol mwyaf cyffredin, so mae gennych chi 2 garbon yn eich ethanol chi, so hwn ydy'r un fwyaf adnabyddus. Sut ydych chi'n creu eich alcoholau chi? Wel, da ni'n creu alcoholau mewn ffordd o'r enw eplesiad, fermentation yn Saesneg, ac er mwyn eplesu, mi rydan ni'n cael glwcos, iawn, siwgr, fan yma glwcos, a dach chi yn ei eplesu fo drwy ddefnyddio burum. Burum ydy yeast, be dach chi'n defnyddio i pobi bara, i wneud bara. Ond beth sydd yn arbennig yn y burum ydy bod gynnon ni enzymau, so os chi'n cofio eich gwaith bioleg, bywydeg chi, mae enzymau yn catalyddion, sef rhywbeth sydd yn cyflymu adwaith cemegol, ond heb cael ei ddefnyddio ei hun. A be dan ni'n ffurfio fan hyn ydy ethanol. Dan ni'n gwybod na ethanol 'di o, oherwydd gyda ni 2 garbon, a mi rydyn ni hefyd yn cael sgil gynnyrch o garbon dioxid yn fan hyn. Nawr, er mwyn i'r plesiad digwydd, so dyma'r ffordd dan ni, cofiwch mae alcohol ydy'r alcohol, ethanol, sori, ydy'r alcohol fwy adnabyddus. Hwn ydy'r alcohol sydd yn cael ei yfed yn gymdeithasol. Ac er mwyn creu eich ethanol chi fan hyn, ac er mwyn i'r enzymau weithio, os dach chi'n cofio nôl eto eich gwaith bywydeg chi, mae rhaid i ni gael hydoddiant glwcos, iawn, so mae rhaid chi gael glwcos ar y cychwyn. Mae rhaid i chi cael tymheredd efo amrediad rhwng 20 a 40 gradd Celsius, oherwydd dyma lle mae tymheredd optimum eich enzymau chi yn gweithio. Mae o'n gorfod digwydd yn absenoldeb ocsigen, so mae o'n anaerobic, os ydych chi'n cofio hwnna eto. A mae pH hefyd yn bwysig, oherwydd mae'ch enzymau chi'n gallu dadnatureiddio os ydy'r pH yn anghywir neu mae'r tymheredd yn anghywir. Nawr, ar ôl i chi gael eich alcohol chi, mae gennych chi falle chydig bach o burum ar ôl, dim wedi adweithio, felly dach chi angen hidlo er mwyn tynnu'r burum o'na, achos dach chi ddim eisiau burum yn yr alcohol, yn yr ethanol dach chi wedi creu. So os wnewch chi gofio, mae hidlo, dach chi'n defnyddio offer y twmffat neu twndis, sydd yn gwahanu y burum anhydawdd oddi wrth yr alcohol. A wedyn, dach chi'n gallu distyllu'r gymysgedd o ethanol a dŵr, achos dach chi eisiau cael gwared ar y dŵr, a wedyn dan ni'n neud y broses distyllu. So beth sy'n bwysig i gofio ydy'r amodau yma yn fan hyn. So felly, os gawn ni gwestiwn arholiad yn fan hyn, ysgrifennwch hafaliad sy'n cynrychioli'r hafaliad geiriau sy'n cynrychioli'r adwaith. So mi fyswn ni'n mynd glwcos, dach chi'n cychwyn efo, a mi ydych chi yn ffurfio ethanol, ydy'r alcohol, a wedyn eich carbon dioxid ydy y cynnyrch sydd gennych chi yn fan yna hefyd. Rhowch y term am y broses sy'n digwydd pan fydd ethanol yn cael ei ffurfio o hydoddiant glwcos, felly y broses yn fan hyn ydy eplesiad. Nawr, distyllu. So beth sydd gennym ni yn fan hyn rŵan ydy cymysgedd o ethanol, a falle chydig bach o glwcos sydd heb di adweithio. So dach chi eisiau ethanol pur yn dod allan yn fan hyn. So mae hwn yn waith dach chi wedi gwneud yn blwyddyn 10, so os gofiwch chi, mi ydych chi'n gallu gwahanu'r ethanol a'r glwcos oddi wrth ei gilydd oherwydd bod gynnyn nhw berw bwyntiau gwahanol. So da ni'n berwi ac yn anweddu, mae'r ethanol gyda berw bwynt is, ac felly ar ôl iddo fo gael ei anweddu, mae o'n mynd lawr y cyddwysydd, mae'n cael ei gyddwyso a mae o yn dod allan fel eich ethanol pur chi. So pam mae'r ethanol yn gallu cael ei wahanu oddi wrth yr hydoddiant glwcos yn defnyddio'r dull yma? Wel, mae gennyn nhw berw bwynt gwahanol, a digwydd bod mae berw bwynt ethanol yn is na'ch hydoddiant glwcos, ac felly mae o'n mynd i cael ei gasglu gynta. Iawn, so mae berw bwynt eich ethanol chi yn is na glwcos. Gynnwch chi dangos, diagram yn dangos cyfarpar neu offer sy'n gallu cael ei ddefnyddio i wneud ethanol trwy eplesiad. So eto mae gennych chi glwcos, mae gennych chi burum, mae gennych chi ewyn, a wedyn mae gennych chi nwy X yn troi'r dŵr calch yn lleithog. Cwblhewch a chydbwyswch yr hafaliad symbol ar gyfer yr adwaith. So, da ni'n gwybod bod ni'n cychwyn gyda glwcos. Mae gennym ni burum, y burum sy'n cynnwys yr enzym. Rydyn ni angen i gatalyddu y broses yma. Da ni'n ffurfio ethanol. Os welwch chi fan hyn, y nwy da ni'n ffurfio ydy X. A sut da ni'n gwybod hwnna hefyd, os da chi ddim yn gallu cofio'r hafaliad yna, cofiwch dŵr calch yn troi'n lleithog, rhywbeth da chi hefyd wedi wneud yn blwyddyn 10. Iawn, so mae dŵr calch yn troi'n lleithog yn brawf ar gyfer y nwy carbon dioxid. Nawr mae gennym ni bocs yn fan hyn, a be welwn ni, os da ni eisiau cydbwyso'r carbonau, so mae gennych chi 6 carbon yn fan hyn, mae gennych chi 2 lluosi efo 2, so mae gennym ni 4 carbon yn fanna ar hyn o bryd, so wrth gwrs un sydd gennym ni fan hyn, so da ni eisiau rhoi 2 fan hyn er mwyn cydbwyso. Mae burum yn gweithredu fel catalydd yn y broses. Rhowch reswm pam mae catalyddion yn cael eu sgyfrennu uwchben y 7 yn fan hyn. So maen nhw uwchben y 7 oherwydd yr unig beth maen nhw'n wneud ydy cyflymu'r adwaith. Dyn nhw ddim yn cymeryd rhan yn yr adwaith. Yr unig beth mae'r enzymau yn wneud, y burum, yr enzym yn y burum, ydy cyflymu'r adwaith. Felly, dim yn cymeryd rhan yn yr adwaith, dim ond yn cyflymu'r adwaith. So, felly, dim yn cymeryd rhan yn yr adwaith. So, rhan yn yr adwaith. Yr unig beth mae'n wneud ydy cyflymu'r broses. Okay, so mae'n cyflymu y broses, cyflymu'r adwaith, gwneud yn siŵr bod y glwcos yn cael ei ddadelfennu, yn cael ei plesu i ethanol a carbon dioxide. Reit, diodydd alcoholig. So, falle gwch chi gwestiwn sy'n deud chi am esbonio effaith diodydd alcoholig ar ein iechyd ni. Pa effaith mae'n gael yn economaidd, yn gymdeithasol, a mi ydych chi hefyd eisiau gwybod am ffyrdd eraill o ddefnyddio ethanol sydd yn wahanol i defnyddio fel diodydd mewnol yn eich cwrw, yn eich gwin ac yn y blaen. So, fysach chi'n gallu cael chydig bach o amser jyst i lenwi hein i feddwl, os fysach chi, ch'wod, efo chydig bach o amser, os dach chi'n edrych ar recordiad hwn, 'sach chi'n gallu rhoid pause ar hwn a jyst meddwl be 'sach chi'n rhoid i lawr. So, o ran iechyd, mae llawer o glefydau neu afiechydon yn air arall fysa ni'n defnyddio ar gyfer clefydau yn gysylltiedig efo cam ddefnyddio alcoholau. So pethau fatha canser, so mae'n gallu achosi gwahanol fath o canserau yn y corff. Pwysedd gwaed uchel, high blood pressure, a rhywbeth o'r enw cirrhosis ar y iau. Y iau ydy'r liver. A mae cirrhosis yn rhywbeth sy'n gallu effeithio ar weithrediad yr iau, sy'n gallu achosi llawer iawn o problemau ac yn gallu achosi marwolaeth hefyd. Ac wrth gwrs, iselder hefyd. Nifer o marwolaethau sy'n uniongyrchol yn gysylltiedig â alcoholau yn y Deyrnas Unedig yn gallu bod yn 9,000 bob blwyddyn, so mae o'n achosi llawer iawn o broblemau iechyd. Yn gymdeithasol, mae tua 20% o bob achos o bob drais sy'n cael ei ddatgan i'r heddlu'n digwydd oherwydd bod alcohol yn gysylltiedig yn agos â dafarn neu glwb nos. So mae'n gallu achosi problemau troseddol, bobl yn troseddu, okay, crimes. A mae amcangyfrif gost blynyddoedd troseddau yn gysylltiedig â alcoholau yn gallu bod tua 8 biliwn, 13 biliwn, so mae'r gost yn anferth yn dydi, iawn. Sa'r arian yna'n gallu cael ei ddefnyddio ar gyfer efallai pethau sydd yn fwy perthnasol, fatha pethau ar gyfer gwella iechyd ac yn y blaen. Yn economaidd, mae yna dreth yn cael i'w godi ar gyfer gwerthu diodydd sy'n cynhyrchu lot o arian i'r Llywodraeth. So mae hwnna'n dod â revenue arian i fewn i'r Llywodraeth. Ond mae cryn dipyn, so mae hwnna'n beth da i'r Llywodraeth, ond ar y llaw arall, mae yna lot o arian cyhoeddus yn cael ei wario bob blwyddyn ar drin unrhyw afiechydon neu glefydon sy'n gysylltiedig â alcohol, ac hefyd yn gallu delio efo pethau oherwydd gam ddefnyddio alcohol. So yn amlwg, felly, er bod y revenue, cael y codi'r treth yn beth da i'r Llywodraeth, mae lot o'r arian wedyn yn cael ei ddefnyddio i drin problemau sy'n ymwneud ag yfed alcohol. So os chi'n gallu gweld, chi'n gallu cael efallai rhyw gwestiwn arholiad yn deutha chi, reit, be 'di rai o'r problemau iechyd, be 'di rai o'r problemau cymdeithasol, a beth ydy'r effaith economaidd dach chi yn ei gael oherwydd diodydd alcoholig fel ethanol. Sut arall 'dan ni'n defnyddio ethanol? Mae ethanol hefyd yn cael ei ddefnyddio, mae'n hydoddi da. So, ydych chi'n cofio nôl eto i waith blwyddyn 10 efo dŵr hydoddydd, rhywbeth sy'n gallu hydoddi mewn dŵr yn hydoddydd, ia, mae'n gallu hydoddi rhywbeth. Mae 'na rei pethau na'n hydodd mewn dŵr, ac felly mae ethanol yn gallu cael ei ddefnyddio i hydoddi rhywbeth. Ethanol hefyd yn cael ei ddefnyddio, dan ni 'di defnyddio lot o hwn yn ystod y Covid, adeg y Covid, lle oedd gynnon ni yn gel oedd chimod eich gel oeddech chi'n gorfod defnyddio ar eich dwylo chi er mwyn trio lladd y Covid neu wneud yn siŵr bod y Covid ddim yn ymledu. So ma' ethanol yn rywbeth sydd yn gallu gwrth-facteria sy'n gallu lladd petha. Ocê, a dan ni hefyd yn defnyddio fo fel tanwydd, fel fuel, a mi ddown ni nôl at hwnna mewn chydig. So dyma chi gwestiwn arholiad. Mae ethanol i gael mewn diodydd alcoholaidd. Rhowch un o broblemau, un problem iechyd sy'n gysylltiedig â am ddefnyddio alcohol dros gyfnod hir amser. So, 'sen chi'n gallu rhoi, gallu achosi canserau, pwysedd gwaed uchel, cirrhosis o'r iau. So unrhyw un o hynna, cofiwch, gan fod o'n deud un, dim ond un, iawn, peidiwch â roid mwy nag un yn fan'na, dwi jyst yn rhoid mwy nag un er mwyn ddangos beth 'sa chi'n gallu roid fel ateb. A wedyn un problem gymdeithasol sy'n gysylltiedig ag yfed gormod o alcohol, so hwnna'n gallu bod yn trais, troseddu, iawn, bod chi'n cael mewn i helynt gyda'r gyda'r heddlu, iawn, bod 'na rywbeth yn digwydd sydd ddim yn rhywbeth gwrthgymdeithasol, iawn, so rhywbeth yn amlwg dach chi ddim isio cael eich hun mewn trafferth. Reit, cadw golwg ar amser. Reit, biodanwydd. So mi fyddan ni'n gallu defnyddio alcoholau fel biodanwydd. So be ydi biodanwydd? Bio ydy rhywbeth byw, bioleg. So tanwydd sydd wedi cael ei gynhyrchu o blanhigion, a fel enghraifft, pethau fel cansen siwgr, sugar cane. So mae hwn yn rhywbeth sydd yn cael ei ddefnyddio mewn gwledydd fel Brasil, oherwydd mae gennyn nhw lot yr hinsawdd cywir ar gyfer tyfu siwgr. Ac wrth gwrs mae gennyn nhw lot o le, lot o dir er mwyn gallu tyfu yr siwgr, y cansen siwgr yma. Sut mae'n cael ei gynhyrchu? Eplesiad, so da ni wedi dod ar draws hwn o'r blaen, iawn, so trwy'r broses eplesiad. So cofiwch tanwydd ynde, tanwydd ydy fuel, so da ni'n defnyddio hwn er mwyn creu rhyw fath o egni. So, so ni yn gallu defnyddio biodanwydd yn ein ceir yn lle eich diesel a petrol sydd yn dod o hylosgi tanwyddau ffosil, a fel os wnewch chi gofio, mae hylosgi tanwyddau ffosil yn creu problemau cynhesu byd-eang oherwydd bod nhw'n all-yrru carbon dioxid. So mae biodanwydd felly, mae 'na fanteision iddo fo, ond mae 'na anfanteision. So eto, efallai, gewch chi gwestiwn 6 marc, lle dach chi'n gorfod dweud y gwahaniaeth neu adnabod y manteision a'r anfanteision o biodanwydd. So be di'r manteision? Mae o'n adnewyddadwy, gan ein bod ni'n ei gynhyrchu o blanhigion fel cansenni siwgr. So hynny ydy, dach chi'n gallu cael mwy ohono fo, iawn? Yn wahanol i tanwydd ffosil, gyntaf dach chi 'di llosgi eich olew, mae 'di mynd. Ond mi rydan ni'n gallu ail blannu planhigion, felly mae o'n adnewyddadwy. Planhigion rydyn ni'n ei ddefnyddio i wneud bioethanol yn amsugno carbon dioxid, iawn, yn y broses o photosynthesis. So felly, sy'n golygu bod ethanol yn allyrru llai o garbon dioxid yn gyffredinol, felly dan ni'n deud bod o'n garbon neutral. So hynny, er bod chi yn rhoi carbon dioxid allan drwy hylosgi eich tanwydd ffosil, eich tanwydd biodanwydd chi, mae'r carbon dioxid sy'n cael ei ryddhau wedyn yn cael ei gymeryd nôl i fewn gan y planhigion yn y broses carbon dioxid, ac felly mae gennych chi gylch rhwngthyn nhw, so mae o'n deud bod o'n garbon neutral. Ond be ydy'r anfanteision? Dach chi angen cynhyrchu, dach chi angen egni i gynhyrchu'r bioethanol. Ac os 'di hwn yn cael ei gynhyrchu drwy tanwydd ffosil, wel, mae'r arbedion dach chi'n gwneud drwy fod yn garbon neutral, chimod, os dach chi'n llosgi tanwydd ffosil, dach chi dal yn rhoi carbon dioxid i fewn i'r atmosffer. Os ydyn ni yn creu'r egni drwy adnodd anadnewyddadwy fel eich solar neu'ch gwynt neu llanw chi, yn amlwg, iawn, mi fysa'r anfantais yma yn troi yn fantais. Mae'n rhyddhau llai o egni o bob gram na tanwydd ffosil, sy'n golygu dach chi angen mwy o bioethanol ar gerbyd i wneud yr un un daith, so felly 'sa hwnna yn gwthio y gost i fyny wedyn. A wedyn, dach chi angen darnau mawr o dir i gynhyrchu'r planhigion dach chi angen yn y broses o gynhyrchu bioethanol. A cofiwch, mae hyn yn golygu wedyn bod 'na llai o dir ar gael i gynhyrchu bwyd, a mae galw am fwy o dir yn gallu arwain at datgoedigo, bod ni'n colli ein coedydd, yn coedwigoedd ni. Ac wrth gwrs wedyn hefyd, mae hwnna'n gallu achosi bod 'na gynnydd yn lefel y carbon dioxid yn yr atmosffer, oherwydd mae gennych chi llai o blanhigion o gwmpas i ffotosyntheseiddio. So mae gennych chi pethau da ac yn amlwg pethau drwg. So os wnewch chi edrych yn fan hyn rŵan, so math o gwestiwn ydych chi'n gael. Ym Mrasil, mae cansen siwgr yn cael ei ddefnyddio i wneud ethanol. Mae'n bosibl defnyddio ethanol lle petrol mewn ceir. Mae nifer o bobl yn meddwl mai ethanol yw tanwydd y dyfodol, ond mae eraill yn poeni am faterion amgylcheddol. So dyma chi gwybodaeth am faint os ydych chi'n llosgi 1 decimetre cubed o ethanol a petrol. So'r ffynhonnell, siwgr, olew crai. Egni, 23.5, a ydych chi'n cael 33 mewn petrol. Mae hwn yn rhyddhau 1.5 o carbon dioxid, a mae hwn yn rhyddhau 2.2. Defnyddiwch y wybodaeth a'r tabl rydych chi wybod i ateb y cwestiwn canlynol. Nowch un mantais ac un anfantais o ddefnyddio ethanol yn lle petrol mewn ceir. So, un mantais ydy, mae ethanol yn rhyddhau llai o garbon dioxid na petrol. Iawn, so ethanol yn rhyddhau llai o, be ddeudais i, llai o carbon dioxid na petrol. So mae hwnna yn dda, achos mae hwnna'n well i'n amgylchedd ni. Ond yr anfantais ydy, mae ethanol chi yn rhyddhau, iawn, llai o egni na'ch petrol chi. Felly, dych chi angen defnyddio mwy o ethanol er mwyn cael yr un un egni â'r petrol. So, anfantais, mae'n rhyddhau llai o egni na'ch, yeah, petrol. So, mae'n rhyddhau llai o egni na petrol. Sydd yn golygu, felly, os fysa'ch car chi wedi cael ei lenwi gyda ethanol, fysa rhaid i chi roi mwy ethanol i fewn na petrol, ac wedyn os ydych chi eisiau cynhyrchu mwy ethanol, yna mae gennych chi broblemau, felly ydych chi eisiau mwy cansenni siwgr, ydych chi eisiau mwy o dir, ac yn y blaen. Reit, adweithiau alcoholau. So mae'ch alcoholau chi yn gallu adweithio drwy y broses ocsidio. So mae'ch alcoholau chi'n gallu cael ei ocsidio, sef ennill ocsigen. So mae'ch alcoholau chi, mae ethanol. Os da ni yn adio ocsigen iddo fo yn fan hyn, da ni'n ffurfio asid ethanoic. A mae hwn yn enghraifft o asid carboxylic. Okay, so da ni'n ocsidio. So mae ethanol gael mewn diodydd alcoholig. Mae diodydd alcoholig yn troi'n sur os ydyn nhw'n dod i gysylltiad ag aer am gyfnodau oherwydd bod ethanol yn cael ei ocsidio i ffurfio asid ethanoig a dŵr. Cwblhewch yr hafaliad. Felly, sbiwch rwan, yn fan hyn, y grŵp sydd gennym ni fan hyn, ar y pen y fan hyn, ydy'r grŵp COOO. Nawr, da ni'n galw hwn yn grŵp carboxyl. So, chydig bach yn wahanol i'ch hydroxyl chi. Rwan mae gennych chi COOH. So, yn fan hyn, mi fyswn ni'n rhoi C2, H. So, yn fan hyn, sori, eich asid... Dwi wedi gwneud yn anghywir gan bod fi'n brysio. Os da ni'n mynd ar fan hyn, mae gennym ni C3, H3, mae'n ddrwg gennym fi, COOH plus eich H2O dych chi'n ffurfio yn fan yna. Nawr, dwi yn ymwybodol bod ni'n dechrau rhedeg o amser, so na i jyst fynd am hwn i chi. Sut da ni'n profi am alcoholau? Mae gwresogi alcoholau efo potasiwm dichromad yn achosi'r lliw fynd o oren i wyrdd. So dyma un ffordd o adnabod profi am alcoholau chi. Ydy, os wnewch chi edrych yn fan hyn, os ydyn ni yn cynnesu'ch alcohol chi efo potasiwm dichromad wedi asidio, asidio'n golygu bod yna asid yno fo, os ydy o'n troi o oren i wyrdd, so os oes yna alcohol yn bresennol, mae'n troi yn oren. Os oes dim alcohol yn presennol, mae yn aros yn oren. Mae hwn yn brawf sy'n cael ei ddefnyddio ar gyfer profi a presenoldeb alcohol ar anadl bobl os ydyn nhw'n meddwl bod nhw'n yfed y gyrru. So yn eich breathalyzers chi, dyma ydy'r adwaith sydd yn digwydd. So mae'r ocsigen sydd yn eich anadl chi yn ocsidio'r alcoholau ac yn ffurfio eich asid carbocsilig chi, sydd yn wedyn yn golygu bod y lliw yn mynd o oren i wyrdd. So na i jyst wneud hwn yn gyflym efo chi. Proses A, barium yn cael ei ychwanegu at yr hydoddiant ac yn cael ei adael mewn lle cynnas. Beth ydy enw y broses yma, sef eplesu? O, eplesiad, dwi wedi methu'r E fan'na. Barium yn cael ei dynnu ffwrdd, hidlo, a wedyn os da ni'n gwahanu'r ethanol, mi rydan ni'n distyllu yn fan hyn. Ticwch tic wrth ymyl prawf cemegol er mwyn ddangos os gynnon ni alcohol presennol, ychwanegu potasiwm dichromad wedi asidio, a be ydy'r newid lliw? Os ydy alcohol yn bresennol, mae o'n mynd o oren i wyrdd yn fan yna. Nawr, dwi yn ymwybodol bod ni wedi rhedeg allan o amser, ond mae gennych chi chydig bach fwy o wybodaeth am y spectrosgop isgoch, ond yn amlwg dwi ddim yn mynd i frysio trwy hwnna a rhywbeth efallai fedrwn ni cael cyfle i wneud eto. Ma' 'na, os fedrwch chi, dwi wedi roid o yn yr Q&A, lle mae'r cwestiynau ac atebion, ma' 'na cwis Wordwall i chi allu gwneud hefyd yn fan yna. Nawr, gobeithio bod hwnna wedi bod yn fuddiol. Diolch yn fawr i chi am wrando, a phob lwc i chi yn eich arholiadau, a diolch i chi.